Si Waɛli. Ruḥ azekka rrif rrif a Dda Waɛli. Ṣber kan ur sḥissif a Si Waɛli. Xas akken yewwi-k wasif a Dda Waɛli, am ass-a ad ifuk lḥif. Akken i d-ḍebbreɣ, ay d-inin mačči akken ilaq ad wexxreɣ, mačči d win yettwexxiren. Akken i d-ḍebbreɣ, ay d-inin mačči akken ilaq ad wexxreɣ, mačči d win yettwexxiren. Nekk ad hebleɣ, kecmen ijenniwen, xas ma ṣebreɣ, bɣin-ak-d wacciwen. Nekk ad hebleɣ, kecmen ijenniwen, xas ma ṣebreɣ, bɣin-ak-d wacciwen. A Si Waɛli, ruḥ azekka rrif rrif a Dda Waɛli. Ṣber kan ur sḥissif a Si Waɛli. Xas akken yewwi-k wasif a Dda Waɛli, am ass-a ad ifuk lḥif. Argaz ifehmen yettḍebbir berra i wexxam, iɣ yeswa aman, tesserqis ma kunwi teswam. Argaz ifehmen yettḍebbir berra i wexxam, iɣ yeswa aman, tesserqis ma kunwi teswam. Bnan ixxamen, tidak iqedmen lewqam i ten-ihudden, tidak ur nesɛi ttexmam i bnan ixxamen, tidak ixedmen lewqam i ten-ihudden, tidak ur nesɛi ttexmam. A Si Waɛli, ruḥ azekka rrif rrif a Dda Waɛli. Ṣber kan ur sḥissif a Si Waɛli. Xas akken yewwi-k wasif a Dda Waɛli, am ass-a ad ifuk lḥif. Ɛyan yirgazen i yesɛan yir tilawin, xedmen qqimen, ur yettban i d-ittawin. Ɛyan yirgazen i yesɛan yir tilawin, xedmen qqimen, ur yettban i d-ittawin. Win ihelken i yettnadin win yettdawin, wi ɣ-ikerhen taḥemmalt ad t-yawin. Win ihelken i yettnadin win yettdawin, wi ɣ-ikerhen taḥemmalt ad t-yawin. A Si Waɛli, ruḥ azekka rrif rrif a Dda Waɛli. Ṣber kan ur sḥissif a Si Waɛli. Xas akken yewwi-k wasif a Dda Waɛli, am ass-a ad ifuk lḥif. Ayen akk i d-nenna ur t-nesɛi ara deg wul, ur yesɛi lbenna, nefka-t-id kan d lemtul. Ayen akk i d-nenna ur t-nesɛi ara deg wul, ur yesɛi lbenna, nefka-t-id kan d lemtul. Ayen i wen-nmenna ad temyeḥmalem seg wul, lwajeb d lbaḍna, yal argaz fell-as yeggul. Ayen i wen-nmenna ad temyeḥmalem seg wul, lwajeb d lbaḍna, yal argaz fell-as yeggul. Azul a baba. Azul a mmi, lɛeslama-nnek. Yesselmek. Lɛeslama. Ur tefkiḍ ara lqahwa, ad tqeṣṣreḍ ciṭ akked leḥbab ass-agi. Ur ruḥeɣ ara a mmi ass-a ɣer lqahwa. Ur akken ara qeṣṣreɣ di lqahwa. Lɣaci-nni merra bruncan ar tilifu. Ihi, ala kečč ay d ameɣbun gar-asen a baba. Ur tesɛiḍ ara tilifun. Izmer lḥal ala nekk i d-yeggran. Ass-agi ad k-sferḥeɣ a baba. S wacu ara sferḥeḍ a mmi? Atan uɣiɣ-ak tilifun d ajdid, yerna yelha. Ad k-iseǧǧi Rebbi a mmi. Ad k-yeḥrez Rebbi. Amin a baba. Ad ig Rebbi ad k-ttmuddun warraw-ik, ad k-id-tefkiḍ ula d keččini. Ncallah. Meɛna, ad ɛacreɣ nekk ad ssedḥuɣ tanaɛurt am ta, yeɛni? Annect-a mačči d ugur a baba. Nekk ara k-yeslemden amek ara tesselḥuḍ. Ah, tura ma aya i teslemdeḍ, wagi yelha. Telha, wala tgerrez tnaɛurt am ta. Mebruk a jeddi. Ay ibarek fik a mmi, leɛquba ar ɣur-k ncallah. Tesɛiḍ apurṭabl. Ih. Yerna d lmarka. Igerrez. Wagi, digital. Digital, acu d digital-agi? A jeddi. Anɛam. Acu tenniḍ lukan ad k-t-beddleɣ s waki? Ata yelha-yak. Ih, wagi. Yesɛa tibuṭunin, yesɛa waḥid, dun, itnan, tlata, dun. Wigi tessneḍ-ten? Wigi ssneɣ-ten, meɛna wagi meqqer, wagi d aṭuṭaḥ. Ruḥ tiɣras akin i jeddi-k. Tilifun-agi mačči d ccɣel-ik. Ruḥ tixer-as i nniḥ. Waqila yusem. Yusem, ay, bɣa k-d-yini. Wa yemma, ayi. Acu a mmi? Lɛeslama-k. Iselmek a yemma. Acu tgiḍ d imekli ass-a? Neɣ truḥ kan teslit-im dɣa deg ula d-tḥeṣleḍ? Ha-t-ah. Tura i s-ssawleɣ i tmeṭṭut-ik, tenna-k sewwasen-d kan ayen xfifen. Tenna-k Meẓyan ur ittextir ara, xas d timellalin s uportable. Daɣen-k s lbaṭaṭa ad yečč, mačči d ugur. Segmi yuɣal akka kullec s uportable, lqeḍyan s uportable, lqut s uportable, ihi awi-d kan ayen tessewweḍ ad t-nečč, dɣa d aya. Atan ula d baba iwwiɣ-as-d yiwen, am d-yessawal ma kra yeḥwaǧ. D amɣar. Ferḥeɣ, akka meqqar ay d-yessawal as-ssawaleɣ. Atan yessefreḥ-iyi-d mmi-tneɣ, yuɣ-iyi-d akurṭabl. Ameɛna qqaren-as aportable, mačči akurṭabl. Maɛlic, maɛlic, awi-d kan ay d-tessawaleḍ, am d-ssawaleɣ, ma kra ḥwaǧeɣ-kem neɣ teḥwaǧeḍ-iyi. Yerna ttwaliɣ wagi i k-d-yuɣ akka xir. Ah, ula d wagi yelha, ah. Awah, ay amɣar, wagi axir. Waqila tusem. Akka ttwaliɣ usmen akk, am Meqqran, am jidda-s. Lɛali. A tamɣart, ẓriɣ acu am d-iniɣ. Ruḥ tura, heggi-aneɣ imekli i leɛḍil, mi nečča ad nkemmel ad nqeṣṣer cwiya. Yerbeḥ. Ackit, ackit upurṭabl-agi, ackit. Tuklal ṭṭabab. Ad k-yeǧǧi Rebbi, a mmi. Ad k-yeḥrez Rebbi. Ẓer tura mmi, wagi tura ur s-ttɛacareɣ ara akka tura. Ad kkreɣ ad ẓẓalleɣ a mmi, atayen d lawan, lawan n tẓallit. Ad iqbel Rebbi a baba. Ajmaɛin a mmi, amin, ncallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi. Bismillah. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر. A jidda, a jidda, lḥu-d, lḥu-d, la teqreḥ tɛebbuḍt-iw. Ay, tɛebbuḍt-iw. A Meẓyan, arwaḥ, arwaḥ. Tɛebbuḍt-iw. Ccufuɛ-inek, acu k-yuɣen? Acu k-yuɣen a mmi? Acu k-yuɣen? Acu k-yuɣen? Acu teččiḍ? Ur yečči wara meskin, tura i d-yekcem si berra, mani kra iḥemmel akka yečča di berra. Ur ččiɣ wara. Ih, d apurṭabl n jeddi i k-ishelken. Aha, tura tixer-as i uqcic, muqel, sawel i ṭṭbib muɣur ad t-nawi. Yerbeḥ. Alo, lxir a ṭṭbib. Di lkabini telliḍ? Ɣur aqcic atan yuḍen, ad k-t-id-nawi akka gma-tu. Yerbeḥ, tura ad t-id-nawi. Sewjed iman-im a yemma, ad tedduḍ yid-i. Ya Sidi Rebbi. Aywa, tura apurṭabl-agi. La tamɣart-nni, la Meẓyan. Ruḥen, ur yi-d-nnin la zzanet wala rɣanet. Yenna-yas ɛemmi Sliman, ar fell-as yeɛfu yerḥem: Ddunit tettɣurru, tesɛa sin wudmawen, wa yefreḥ, wa yettru. Tessendaf deg wulawen. Ad akka ad ruḥeɣ. Acu k-yuɣen akka? Acu k-yuɣen akka da? Ah, wala ɛǧab a Rebbi. Dɣa tebɣiḍ ad tenɣeḍ ur tettagad ara Rebbi. Amek ara k-nɣeɣ a lḥaǧ? Amek ara k-nɣeɣ? Heddreɣ i tilifun. Ma k-ttwali zdat-i. Ala xaṭi, twalaḍ-iyi-d heddreɣ i tilifun, ad terǧuḍ mi kfiɣ ccɣel i tilifun, ad terfeḍ ar ubrid. Wala k-id, nekk ur terǧiɣ ara mliḥ. Llant nnwaḍer ɣlint ayla d akken rrẓent, kkseɣ-tent. Ah, wala ccɣel-ik a lḥaǧ. Ccɣel-ik. Ccɣel-ik. Ẓriɣ xedmeɣ ccɣel i tilifun. Swaswa. Tura safi tlesqeḍ aṭerbuq-agi n tilifun deg umeẓẓaɣ-ik, dɣa tettuḍ imdanen, tettuḍ lḥaǧ, atan tura tkupaḍ i lhedra deg wergaz, tura bɣa sila wergaz. Akken i k-yehwa, akken i k-yehwa. Tura terǧuḍ mi kfiɣ lhedra i tilifun, beɛd ma tebɣiḍ ad k-nɣeɣ, ad k-nɣeɣ. Cwiya, cwiya. Subḥan Allah. Alo. Anɛam a Ḥbib. Atan idiruji-yi umɣar-agi, ikupi lhedra-agi, deg welɛar yesɛerq-iyi netta. Maɛlic, maɛlic, tura ad d-aseɣ, tura ad d-leḥqeɣ. Ih, akken i nemsefham akken, d'accord, incallah, ih, taɛal. Wellah ar amɣar-agi, mačči akka lḥal. Alo. Axir a Musa, amek tettiliḍ? Ah, labas, lḥemdullah. Ccɣel-nni, tura tameddit ad t-id-awiɣ, ur ttɛeṭṭileɣ ara, tameddit ad leḥqeɣ ɣur-k. Tagi d lḥaǧa. Ad ssiwleɣ i uḥbib-inu. Alo. Amek telliḍ akken ay aḥbib, labas? Alḥemdulillah, nekkni akk bxir lḥaṣul. Ad k-steqsiɣ ɣef yiwet n lḥaǧa. Acu, ɣef l'euro? Ma tesɛiḍ l'euro, ḥwaǧeɣ cwiya. Ɣlay. Tura win yeḥwaǧen xas ɣlay, wac ɛli. Ad k-d-awiɣ la somme akka i tameddit, ncallah. Ǧwal 6 aql-in ad d-awḍeɣ ɣur-k. Acu kan, ad k-id-afeɣ deg uxxam, ncallah, xaṭer ḥwaǧeɣ bébé. Ih, ṣaḥit, ṣaḥit ihi. Akka ar tameddit ad d-ɛeddiɣ ɣur-k, ar tufat, ncallah. Ah, ya lukan mačči d aportable akka ad d-kkateɣ, ya ḥbib. Hata tura amexluq-agi iɛeddan akka, ad yessexdam aportable-agi-ines di leṣlaḥ. Ad d-ibeddel idrimen, ad d-ibeddel cwiya l'euro, wagi d leṣlaḥ. Wagi d ṣṣeḥ, ilaq-as uportable. Ma d wayeḍnin, ur ttcukeɣ ara. Ay, acu ttruɣ? Lwaǧibat i d-yefka yakan uselmad n lmaṭ, yerna weɛrent. Ihi, anwa i tent-id-iwerrin? Acu kan d-neddem ttawil-nni. Ala, tameddakelt-iw Tanina la yi-tt-id-yefru. Alo, mselxir a Tanina. Ça va, i kemmini? Imawlan-nnem, atmaten-nnem? Ça va, alḥemdulillah. Nniɣ-as kan i kra ad tefruḍ yiwet akka n temsalt. Acu-tt? Aselmad n lmaṭ i d-yefkan lwaǧibat yerna ṣeɛbent-iyi. Nniɣ-as ala kemm ara yi-tt-id-yefrun. Awa, ẓriɣ d kemm ara yi-iselken, ẓriɣ. I tmeddit akka deg uxxam ara tiliḍ? Leǧwayeh akka 4:30 neɣ acu ad iliɣ dinna. Ṣaḥit ih. Hak. Yak nniɣ ḥala kečč ara yi-iselken. Ih, aziɣen lehlak-agi n uportable yenṭeḍ ula d igerdan. Atta tura taqcict-agi iɛeddan akka, xas akka meẓẓiyet, la tessexdam-it deg wayen yelhan. Ad tessawal i win ara tt-iɛawnen di leqraya-nnes, d ayen yelhan maḍi, maḍi, d ayen igerrzen. Akka am kemm i mu ilaq uportable. Lukan ufiɣ arrac irkul yesɛan leɛqel am kemmini, yetɛeqqlen am kemm, akk ad sɛun les portables. La izehhu, ur yessedha, ur yenneḥwa. Ziɣ ata yiwen dagi, Ibuca imeẓẓaɣ-is yeɛdal. Asma ya wlad! Ya wlad! A fell-ak a! Waqila ur yi-tesliḍ ara. A fell-ak a! A waqila ur tesselḥiḍ ara. Ad txuṣṣeḍ i ṣṣerbiya. Xzu cciṭan a lḥaǧ. Acu, amek xzu cciṭan? Ulac cciṭan i k-yifen. Waqila yeffeɣ-ik leɛqel. Yeffeɣ-iyi leɛqel? Naturel. Werɛad i d-tluleḍ, tebɣiḍ ad tleɛbeḍ yis-i, yak? Ya. Tura a ɛemmi lḥaǧ, newwa-k-id. Nniɣ-ak-d xalsa. Nniɣ-ak, sɣim iman-ik, tessexsiḍ aṭerbuq-nnek, neɣ ad k-rẓeɣ ɣer uceɛkwac dagi. Ya weddi, a ɛemmi lḥaǧ, tilifun ay yettɣennin di lǧib-nnek, ha? Tilifun ay yettɣennin, ya. Nniɣ-ak, sɣim iman-ik. Isel-d mliḥ d acu ara k-d-iniɣ. Neɣ ad k-semmseɣ aɛekkaz dagi. Tesliḍ-iyi-d neɣ ala? Semmeḥ-iyi tura a ɛemmi lḥaǧ, ad k-id-kkseɣ, semmeḥ-iyi. Kkes imegzem-nnek fell-i, ṭṭabel tkebreḍ, ṭṭabel bɣiɣ ad tlemseḍ, yak? Ha? Keččini a ɛemmi lḥaǧ, hedreɣ-d, hedreɣ, teggummaḍ ad yi-tfehmeḍ. Yeqqur uqerruy-inek. Yeṭṭeqṭeq s tasga. Segmi akka a ɛemmi lḥaǧ. Abha! Ulac yeqqar a lhemm-iw, ulac yeqqar acḥal n warraw-nnek tesɛiḍ. Kna qqareɣ, sexsi aṭerbuq-nnek, keččini ad tceṭḥeḍ, ya? Ṣafi, ɛejbak lḥal akka. Daki, ma yella s-nerra ccḍeḥ, daki, da. Ha, ha, ya wen ibarek Rebbi! Rwit a Uḥemmu, rwit! Assalamu ɛlikum! Rwit, rwit! Assalamu ɛlikum! Assalamu ɛlikum! Assalamu ɛlikum, a Si Waɛli! Assalamu wa rahmatullah! Acu yeḍran akka, sik? D acu yeḍran? Isaḍ lqum yejhel, ula d tterbiya ulac. Nekni deg-sen neḥṣel. Abbuh, abbuh ay arrac. Lqum akk yedderɣel, yebruc ar ṭṭbel, ula d ccḍeḥ s lyaṭac. Zerɛen deg-neɣ ddel, ssilin-aɣ-d zzbel. Lɛeslama-k a Bu Qabac. Allah yesselmek. Meɛna a Si Waɛli, walaɣ-k-id trefdeḍ aɛekkaz iger 66. Yelha leɛqel. Tesḥerqem taddart. Leɛnaya Rebbi, d acu n leɛqel i d-yeggran akked lqum-a? Err-as tura i wagi la k-d-yessawalen akka. As-ili ad nwali. Anwa i d-yessawalen akka? Anwa i d-yessawalen sagi? Kečč i d-tessawaleḍ sagi? Ad bɣem ad yessufɣem s leɛqel-iw, neɣ? A wlidi, la k-d-yessawal ar tilifun, atan di lǧib-ik. Ar tilifun? Ih. Anida? Ata. D wagi? Ih, ata. D wagi la yettɣennin. D wagi la yettɣennin. D wagi la yettɣennin. Ay naṭra. A ziɣ iḍebbalen kkaten ar ɣur-i. Nekk ad s-qqareɣ kkaten agemmaḍ. Wala d ɛemmi lḥaǧ. D kečč i la yettxerrifen, mačči d nekk. Acu akken i ɣammi? Ismaḥ kan ara tili. Yak ur sḍelmeɣ ara deg-s. Ad sḍelmeɣ deg win i d-iǧǧan tanaɛurt am ta, ur ssineɣ ara ad tt-sxedmeɣ. Dayen teframt. Iyya tura ad k-d-mleɣ amek ara s-terreḍ i wagi la k-d-yessawalen akka. Wali ṭras. Atan. Wali ṭras. Ah. Awi-d akk. Alu! A ziɣ d leɛǧayeb i yellan i nnaɛurt am ta, a mmi, ẓriɣ neɣ ala, awlar d ddunit. Wa Meẓyan! Lḥemdullah mi ttbaneḍ-d. Amek akka ddur? Amek? Acu n leɛǧayeb? Ay, a leɛǧayeb! I nnaɛurt-agi i d-teǧǧiḍ akka, akka war qrib, ssekreɣ amennuɣ nekk d yezgaren-agi, nekk d yergazen-agi, wala ttxeṣṣireɣ ula d imeslayen. Amek? Ay umuḍin-nni, amek ḥeqqa? Amek tewwet ar sbiṭar? Yehwa-yak Rebbi kan tɛettbeḍ ar sbiṭar. Aw, nekkini abrid iɛeddan, mi helkeɣ. Ruḥeɣ ar 10%, gran-iyi-d tcekka ḥliɣ. Aw, yehwa-yak Rebbi kan ad tɛettbeḍ. Alu! Alu! A Meẓyan! Alu! Ulac. Ayɣer akka yeḥbes a mmi, yesmuqel kan? Awi-d daɣen tura kečč a lḥaǧ. Ilaq-ak 20 ixeddamen, ilaq-ak ass kamel i wakken ad tessiwleḍ. A weddi, xdem lxir ad tafeḍ. Ah, xdem lxir ad tafeḍ, mačči d akka qqimeɣ yid-k nekkini. Xdem lxir ad tafeḍ. Ah, daɣen, atayen. Wali ṭra. Wala tura naqal ad t-id-ṭṭfeɣ daɣina. Ad d-isawal, ma Afay, afay. Wala tura. Walu. Amek? Ah, ula sawaleɣ i Meẓyan. Wala yettara Caǧiya. Amek? Akka d-hedreɣ s taɛrabt, aɣer ẓer jeddi-m yeɣra di zawiya. Votre correspondant est Abba. Ay, illu agi tisla daɣina. Ay, d-hedreɣ s rumit. Aɣer ẓer jeddi-m yeɣra, yeɛni. Ha? The line of your Ila aǧayeb dɣa lluɣa di tis snat, s uslay d-hedreḍ akka, ur ẓriɣ ma d taglizit, neɣ d tasbenyulit, neɣ ma d lluɣa imeqreqren maḍi. Alu! Alu! Ulac, teḥbes, teḥbes daɣina. Awa, awa, lḥaǧ ad ruḥ akken, ɛyiɣ, ɛyiɣ deg Asi Waɛli. Ad k-yehdu Rebbi, ad k-yehdu Rebbi, ad k-yehdu Rebbi, xdem lxir, err-iyi-d Meẓyan ma yella. Anda rra Meẓyan? Ma yella mazal. Yemma-k-in. Rǧu, rǧu. Xdem-iyi-d kan ṣṣda-nni, wa ɣer iceṭḥ akken wagat aya. Wwiɣ, yewwa uqerruy-inu. La ilaha illallah Muḥemmed Rasul. Ṣafi, da ad teddureḍ tarec. D winna kan ad kkseɣ meqqar lxiq. Ṣafi, d azawal i keččini. Ẓer acu ay txedmeḍ. Xdem-iyi-d iḍebbalen ma yellan. Iḍebbalen? Iḍebbalen, ih. Ad waliɣ. Kkseɣ aqdim. Aha, ma yellan iḍebbalen, awi-d ɣer dagi, atta. Ha? Ad nesseɣres ṭṭbel ass-agi. Ẓriɣ ara ma tesɛiḍ iḍebbalen dagi. Ad ilin, ad nɛawed tamda. Ulac ayen ur yellin ara deg-s. Ad tajdiṭ-a, islufan. Cikkeɣ tebɣiḍ ad d-tiniḍ tanaɛurt-agi nek tessewwa ula d lifriṭ. Kullec deg-s. Ah, lḥaǧ. Ay tebɣiḍ ad tafeḍ nniɣ. Ad akka ula d waliɣ. Llan. Tufiḍ iḍebbalen, ḥesses kan. Normalement d wigi. Wali-t. Atni. Aya, tesɛiḍ zzheṛ, ali. Wali-t. Awli barek Rebbi! Awli barek Rebbi! Ziɣ d azehwani a lḥaǧ. Acu? Neɣ d azehwani ziɣ. D azehwani, ziɣ d tili ziɣ. Ma d azehwani. D azehwani u 75. Acu? Meɛna iwi-d Rebbi teqqerseḍ. Acu? Amek i d-tenniḍ? La, iwi-d Rebbi teqqerseḍ. Qerseɣ? Ih. Qerseɣ nekkini? Ih, nɛam, ih. Aqendur-agi yeqqers, ad tqabaleɣ deg-s yeqqers. Ah, wala, mačči d aqendur i yeqqersen a Si Waɛli. Ih. D keččini i yeqqersen. Amek akka qqerseɣ nekkini? Nekk ad k-d-iniɣ amek teqqerseḍ. Ruḥ ad k-ttessineɣ, ad k-ttmeḥsiseɣ. Ziɣ mani teqqerseḍ, leɛqel-ik atan yerwi. Xas ma di leɛmer meqqreḍ, ziɣ mazal-ik d ahwawi. Xas akken i tcabeḍ, mazal ur tetɛeqleḍ, taḥemmalt ar d ak-tawi. Amek, amek, taḥemmalt ay d-awi nekkini? Isel-d acu ara k-d-iniɣ. Tura kečč a bu qabac, terriḍ iman-ik tessneḍ. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ 12, terriḍ iman-ik d wayeḍ. Nekk mi ttmesxireɣ s warrac, kečč tuɣi kan n ulac, nneɣ werɛad i d-tluleḍ. Anɛam ih. Aya berka fell-awen ttkettir. Ur sruẓay aqerray. Steɛṛef kan ay axir ur ttarra umeslay. Aya lǧil-nneɣ yettferfir. Leqraya plus les affaires, mačči am kunwi ur nesɛi ṛṛay. Ad teslam neɣ ala? Ih, ih, kunwi d dderya n upulay, a dderya n uqecwal, uli uẓar n trisiti maḍi. Ay, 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 cciṭan melɛun. Ay, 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 kunwi ur ixdem ccɣel-is. Ali bata. Ali bata. Ih, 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 d ṣṣeḥ, yesɛa lḥeqq, yesɛa lḥeqq. Ih. Nkerwi. Allah, nkerwi. Tuɣ-iyi daki qqimeɣ susta tranquille xelwi, usan-d sin imɣaren daki, sexṣren-iyi akk lqeɛda akk. Ẓriɣ amezwaru i iruḥen akken, d lǧil amezwaru. Yeqqers. Wis sin yebdan, d lǧil wis sin, xiḍen-t imezwura-nni iɛawed yeqqers. Lǧil wis tlata d nukni, d vive nukni, umi ur tuminem ara, hata. Maca ad testeɛṛfem belli nukni fort nukni. Voilà. Lqaɛa ulac réseau daɣen. I lqaɛa ulac réseau, la igenni ulac réseau. Tuka? Ansi? Atan yuɣal-d. Bon. Les unités llant. Ṣṣbeḥ-agi tsurjaɣ 100000. Bon, huma nsiwel. 0, 0. Bon, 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 bon. 0, c'est la date de naissance-inu. Voilà. Ad nẓer ma d zzheṛ neɣ d lmektub. Ay tṣuni. Allô? Allô? D Fataḥ? Mačči d Fataḥ. Anta i? Fatiḥa. Maɛlic, Fataḥ neɣ Fatiḥa kif kif, wallah kan deg-sen. Ew. Amek? Ttɛawadeɣ ara d-ssawleɣ, ara d-ttuɣ nnimiru-yagi. Ew. Ayɣer s les unités-inem ara d-ssawaleɣ? Ha? Ad iniɣ akk d tilifun-inu, d les unités-inu, d nekkini complet. I kemm acu kem-id-dexlen? Ba, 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 ba. Tkupa? Wallah, ad as-ɛawdeɣ. Allô? Allô? Oui. Ayɣer tkupaḍ akken? Waqila kfant-am les unités. Ad iniɣ les unités-inu, mačči les unités-inem. Ha, d tilifun-inu. Ayɣer tkupaḍ? Pa, pa, pa. Ad tɛawed tkupa, ha? War. Nɛawed numéro tayeḍ. 0. Allô? Azul fell-ak. Ça va cwiya? Labas. Anwa-yi? Akked winnat isiwel s dihina, yuɣal d amidaki, yeṭṭef-ik-id sya daki. Tmesxira? Akked waki d ccɣel-inu, nekk d amesxer. Uɣal tilifun akk akken ad mesxreɣ. Nekkini tmesxira. Nekk uɣiɣ tilifun i wakken ad mesxreɣ. Tsalli? I kečč anwa-k, anwa-k? Ur yi-tettalaseḍ ara winnat a? D tilifun-inu a. Ay tdiklariḍ? Ruḥ diklari anda i k-yehwa. Ruḥ diklari, ur ẓriɣ ara, diklari anda i k-yehwa. Ew. Anda i k-yehwa nemlal. Tebɣiḍ deg wasif, tebɣiḍ anda i k-yehwa, anda i k-yehwa aql-i daki. Kečč dina, nekk daki, anda i k-yehwa nemlil, ma yehwa-k rwaḥ ɣer daki, neɣ ad d-aseɣ ɣer daki. Ah, d'accord. Ah. Ɣer wayi. Dra anwa la iheddren akka daki? Ew. Sani yettekka umeslay-agi neɣ sani? Ih, ziɣ ata yebbiẓ sufella annect-ila. Ih, ur tt-iwit ara lqaɛa, alamma yuli sufella n Zemmur. Yerna, aziɣ la yestilifuni wergaz-agi. Ih, aziɣ la yessawal. Ihwa-yak, ah? Mexdum wagi tura, Mexdum i dérangement. I dérangement yerna mačči di lqaɛa. Ad tdiranji imdanen. Ɛna tura, ɛna tura lqum. Anda yelḥeq kulli kan. Xedmen-aneɣ tanaɛurt-agi n tilifun. Aziɣ akken tenfeɛ ay tetturu. D lɛaǧayeb, lqum-a wagi tura, ha? Lqum am wagi. Wallah a sidi, ara ḥeṣleɣ portable-agi, amek ara s-sselḥuɣ, amek ara s-xedmeɣ. Allah ɣaleb. Ɣef acḥal ssaɛa ad d-tleḥqeḍ a mmi? Ɣef 4 n tmeddit? Ncallah, ncallah. Ad nemlal dinna. Mselxir a Caɛban. Mselxir a Si Waɛli. Amek d la tettmeslayeḍ akka? La ttmeslayeɣ i Farid mmi ar Fransa. Allah ibarek. Iwala-yi-d, wala. Allah ibarek. Mačči d awal kan. Allah ibarek. Mselxir a Farid a mmi, mselxir. Yak labas i telliḍ? Wallah, la k-d-ttwaliɣ amzun d izem. Lḥaṣul, lḥemdullah, mi telliḍ bxir. Wala ar tanaɛurt-agi xedmen akka, ar tetɛedda. Ẓriɣ neɣ ala? Akka lḥaṣul, ihi ur k-ttɛeṭṭileɣ ara, atan ad k-d-rreɣ baba. Ih, akka a Farid. Azekka, ncallah. D'accord. Wallah a Caɛban a gma, ar iger-ak-id Rebbi di lweqt. Aql-i ḥeṣleɣ portable-agi. Ur ssineɣ ara ad sselḥuɣ. Mačči d aɣbel wagi a Si Waɛli. Ata. Ata, awi-d ata, akka k-d-walaɣ acu. Ur ssineɣ ad ssawleɣ, ur ssineɣ ad rreɣ awal. Ayen isehlen maḍi maḍi. Ruḥ tura. Ata. Tura mi ara tessawleḍ. Wakka akk ay d ṣṣeḥ. Mi ara tessawleḍ, ad tessufɣeḍ la liste-agi n yismawen. Ismawen. La textareḍ isem mi ara tessawleḍ. Yak tɛeqleḍ ismawen? Ala, d ɛeqleɣ. Ssneɣ leḥruf-agi n Ṛumi, yiwen, yiwen. Ihi, segmi tessneḍ leḥruf, d ayen isehlen. Hata, ad textareḍ isem, ad tḥerseḍ ɣef ta. Taleḥcict-agi. Aywa. Aywa. Ad terreḍ ad tessawleḍ. Voilà. I ma kfuɣ? Mi ara tfakeḍ, ad tḥerseḍ ɣef tagi, tazeggaɣt-agi. Tazeggaɣt-agi. Tagi tfehmeḍ. Fehmeɣ-tt tagi. Yelha. Yelha. Tura, ad nuɣal ar lḥaǧa nniḍen. La yettṣuni uportable, ad k-d-yessawel. Ad tḥerseḍ ɣef ta. Akka. Ad tessawleḍ. Mi tekfiḍ daɣen, ma ikupa netta, labas, ma ulac ad tkupiḍ keččini. Ça va? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yelha. Mi ara tessawleḍ, tesliḍ i ṣṣut n tmeṭṭut. La k-d-teqqar خارج مجال التغطية. Amek, amek ara d-tini? خارج مجال التغطية. خارج جمال تغطية. Mačči مال تغطية. مجال تغطية. Aɣla Ǧamal. La, mačči Ǧamal. Ad d-qqareɣ خارج مجال تغطية. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Lmeɛna-s, win amu ma tessawaleḍ, ur tt-id-ṭṭifeḍ ara. Taɣṭiya-agi, ṣafi ur tt-id-ṭṭifeɣ ara. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-yeɛfu Rebbi. Voilà. Tura ayen i d-yeqqimen, k-t-id-slemdeɣ ass nniḍen, ncallah. Tura ɣeṣbeɣ. Tɣeṣbeḍ, maɛli. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ata di wala k-d-yessawalen. Ay, tura serreḥ s tagi. Yes, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Allô. A Meẓyan, a lɛeslama-nnek. Tura ssneɣ ad sxedmeɣ tanaɛurt-agi. Wala ar ṣṣbeḥ-nni a mmi, ar rwiɣ deg-s taluft. Axi tura, yegra-d Rebbi Caɛban, lukan ad k-d-iniɣ, d netta ay d-yessefhamen kra n temsal, aql-in tura ssneɣ ad k-d-ssiwleɣ, u ssneɣ ad k-d-rreɣ awal ma tessiwleḍ-iyi-d. Akka. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Amek umuḍin-nni? Tuɣalem-d. Qrib ad d-leḥqem. Ula d nekkini aql-i zdat wexxam kan, qrib ad kecmeɣ ar wexxam. Ruḥet kan ihi s ttawil. Akka. Saḥit a mmi. Akka. Ihi akka, seqsi, seqsi, seqsi tura, tura tessneḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ihi tura ayen ixuṣṣen, ad k-yeǧǧ Rebbi a Caɛban. Ayen ixuṣṣen, tayeḍ n tikkelt, ad d-uɣaleɣ, ad d-nemlal, ad k-slemdeɣ amek ileḥḥu portable, acu ad tesxedmeḍ deg wayen yelhan. Wa lukan ad k-iniɣ, aya ufiɣ-d kra yemdanen dagi mi d-ɛeddaɣ. Dagi usawen. Ufiɣ-d yiwen, ad tini ccɣel n ttejra, ad t-yessexdam i dérangement, ad yesdiranji imdanen. Ala. Nekkini, ur ilaq ara amdan akken. Tura nekki mi ara k-slemdeɣ, ad k-slemdeɣ ayen yelhan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tura amedya. Mi ara tkecmeḍ ɣer lǧameɛ, mačči ad tesxedmeḍ ad teǧǧeḍ ad yettṣuni, ad tessenseḍ, ad tessexsiḍ aportable. Ilaq ad ssexsiɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Truḥeḍ ɣer lǧanaza. Kif kif. Kif kif, ilaq ad iqader umdan. Yerḥem waldik. Hadi d amek ssexdamen medden aportable. Ala, nekkni s imeqqranen, nessen amek ad t-nessexdem. Aya d ilmeẓyen-agi i yesruten akk ddunit. Nniɣ-ak, aportable d ttawil, d ttawil n wayen yelhan. Ṣṣeḥ, aportable yelha. Voilà. Tura akka ttwaliɣ, akka tfehmeḍ. Ala, fehmeɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. Ad k-yeɛfu Rebbi. Ǧǧiɣ-ak lehna, ar timlilit, ncallah. Imi lehna lḥal. Ruḥ-as kan rrif rrif a Dda Waɛli, ṣber kan ur sḥissif a Si Waɛli. Xas akken yewwi-k wasif a Dda Waɛli, am ass-a ad yekk lḥif. Akken i d-ḍebbreɣ, ay d-inin mačči akken ilaq ad wexxreɣ, mačči d win yettwexxiren. Akken i d-ḍebbreɣ, ay d-inin mačči akken ilaq ad wexxreɣ, mačči d win yettwexxiren. Nekk d hbaleɣ, kecmen-iyi ijenniwen, xas ma ṣebreɣ, ḍayen-ak-d wacciwen. Nekk d hbaleɣ, kecmen-iyi ijenniwen, xas ma ṣebreɣ, ḍayen-ak-d wacciwen. A Si Waɛli, ruḥ-as kan rrif rrif a Dda Waɛli, ṣber kan ur sḥissif a Si Waɛli. Xas akken yewwi-k wasif a Dda Waɛli, am ass-a ad yekk lḥif.